ula nize cha gwangwa me shetu ula wa gwangwa me olale idu kwevola kondu kakakini ela ma beche ngwi pukela nondu kakahini ndu mata bane ndu mana gwangwa me jeme be he chenko ne meji abeketa jeju te fodumi udalu meji ma omo o dan na chepa keke tajile tipie kum yota he kwa bo ya sha to e ba to ata to so tulo nuze chimi na na shasha ba kichi ka gola kichi ejeju te fodu ndulede odano ya na no mela ko jile tipie kondo aya bo ba to ko ndo ma moto ulwa nuze cha gwangwa meta ola uko chekeji ela uklo cho me panya ndo ma mutu so so tugati yebi kanya te jana unche kakini odana logati aje no awe kakahini ina te $1 kaka ne ba shima ohun kidalu meji wale chene anulo yota he ka lo awonye obuaga na me na sha shitu shiga ba ene iche onye nowe ga ba she befokaratu Matthew je kegbe fama egbeta Chicago ta alo platu ko kwa ku Matthew ikwa igwe hili o ni gweta ya kalomo o ndama kala tun takada Matthew ipanu be chihi wala panu atato Matthew je kegbe fa Matthew ikwa ya mi gwe hili Matthew mpanu be chihi Oma ekegweta o ino mi gweta wala mpanu atato bwa na bolu Jesus ga be kana ga Jesus chi oja na Caesarea Philippi aje ku Caesarea aku Philippi ne tingi ti Caesarea na Philippi na makoche we ni kakini o da klo chenu lo kaka hini be to na so shi wa ma ene ohun amune aka ko ma one tita onye na che yo ika ko ikoche we ga bo ku ato ahia ya oboto she Oma ekegwe luge oyo mi gwe hopo wala mpanu bata itawa kini o kagalu aka hini be mbisha be he o ama amefa aman abe ama ahibatu ba ene onga meka ko miche onye na aka miwe a ga ba esu na ma nse taka meni eketa du tomo kakini ela loko ka meta tabo kaka hini ebe atuswa ni zechi na tato atihia o ama uefa aman awobe ama gaboto ba ene ohun uwe kakene kidalu meji aboku majeju te fodun leche onye na ka ko chelu yota he ka chelu gile tipi kunu awe a ga ba buswa na butata na mi na sha she to lo to wa she iche ne kondute o wa ko kanondo da ya shi ne hetene na gwangwa me heteni iche ene kotakada olojo kakiche ongite ne wino o wo che no pakela ko chu ka ko we lo do ka kunu an sheboto na takada ogwata na jeme ma beshe be heteni to ene kide okalo yonya hetene ga iche nka fu teke ne dukido ya bajo o da na lolo da ko che do ko johi baba ya sha nje ewa ma hwe tuto teri ima iche nko ne ogudohi o da na chovulo hije ya sha to we shipe na jishigwa e ma meje chin icho ikuma du kwe fotakada olojo ajo yan owo hi neje mi popakela ko wecho abinji shipeche yesha hetene na ajishigwa na ban takada ogwata na ashe ama icho takada olojo ongondu tene ka boki tuma eneki guta kumado ikwe fun aman o pe la ko wecho nondu do ka kache lo do alo ka ke ma ke jo himi ponu man ama shi takada ogwata na gongo majala ma eseshi ku be na je pe na ajishigwa go otakada olojo fe hun kame okpakela ko ojo la kono kae takada ogwata na dumo newe age fotakada ali ohi ene ki Jesus cheme alo mipu kokpa alo ge mohi ochelu Jesus we atumbia ne takada te atakuba ajishigwa na agwangwa ma Jesus ejeme ma washe ama ene ondui ama oka kondunya ama ihete na agwangwa mega ikakene ne ki ge fedon
o ka konyo nye kombi potu kunu biya ga bato mbia na ha ene kedowe ka Jesus che onge kai o chelo tuko ka ku Jesus we na ika boto na ga Jesus shi na ha sabo be ba jala kaka Uma noite nkola ije gbo alukuru unaka wai chopo oweni oko bu wan mepi shiko nu mogo ba do ma be chi je tumotu hugo ondu tene ki gbo ene kichi kwalu abo uche ojoji meji ondu doka kopo oche no we mwe ipuki gwe yepa ene agongo mabajala kaka mama ba mapa atwa boto na ba she no denji ebi ene kamaka kwefedomaka ki ene kichi ide oche luwa ka ngwi potu kuwa ka I oche lo owe ayo boto na ba she na ha sawa boto ga doma ongi chane kubwa abododa eno gbongma egi ache ki eche be kune nutupo hondo aboku ma agbola un ache no yo pela kunu atwa na huga ndumo awa mamda je kuma chama koche un ekuche cheke wa oklo che kunu no eleni shika ma she se shiwo mala ko ne tirola un eketa ko ja ho kwela kunu la kishika nu ma wati shilago ongi tama koche ngeni eno da oklo che kunu loka be hete ne se shiwo abo egole ha ache ego mabe atwa gata to ba ene maka ko ma onechi onye ne ka ko ikoche we a ga bo kwa hia ya boto she takuma maje chakoche uni ene cheke wo oklo che kunu ma je le ni shiwa ma she se shiwa ene onga mone ka komiche onye na che ka kamiwe a ga bo kwa atwa hia she cheka kini we kaka hini shima abo mi de ejumata abun leli pe ku ga a no ku nga shi ne shaba ama doka komichi ene madoka komichi abe ho kamiwe onye nu ako ho kamiwe a ga ba su ya na ma she takuma agbola mi ene yo pela na kunu ya hu ga ndu mo mi mama la tumi ubin neke tumi gbihimma wasuka na ba take nka bole aka ojojojoji kame amakoche ngbo eno dana chioma yo ka ye na oklo che kunu poa be ni na to aduma gembi fugbo eseshi wa huga acha na echoli ja na wondu egbo ko chochi baje ku galondu na gongo metori tanga abo iche ka kaku echi Moses acho hile ka o Moses ato ko hia ga Moses abo mne kaku echi John ki ache baptism acho haka wo John no yu baptism ato ko hia ga John benje baptism abo mne jomo ama kaku echi Elijah acho haba bo waka ka o Elijah anya to hia beshi ga laja abo ki bododo ene du na mama kakini wecho kai fa makache igbele acho hile ko che du man amane ka wo che ifuka o ka chenenje ato ko hia ga beshe gesere gata na mu mangoshe e kakaki ichi Moses o ka ko wu Moses to du mama beshi ga Moses iche kaki Jesus muri da modi Moses in o we ka ku Jesus ku pia bo ku pi Moses nen ti ma ga Jesus gishiri gi bashi ga Moses oji ola ma che kakini e ke la ku we ka ka hini ndu mo bashi ma o Jesus idabi Moses Jesus lebe ku Moses ga ya Jesus eshika na Moses idabe Elijah o lebe ke eshika Elijah na laja idabi John ki ache o baptism lebe ku John no yu baptism ba eshika na John benje baptism idabe na kai fa makache alo igbele o lebe ko che ifuka o ka che nenche bishika na bigesere gata eshe na twangoshe aboku makaki idabi Moses ache no ka ko lebe ku Moses atwaga hia bishika na Moses mani unana ojima idabe Moses mbo gbe kunu memlo jima kunu lebe ka ku Moses aya gombo wa juruma wa shika na Moses abo mune kakini acho haka ka hini aya to hia unana o gbe kunu gombo wa ojima kunu juruma wa agbagba npojo ota kunu memlo cho ashashi bwa na gwata idabe Elijah o lebe ke na Elijah laja abo mune kakini acho haka ka hini aya to hia inojima gbe o lo jima mbi ga juruma ojima ojima kunu juruma wa unana o gbe kunu gombo wa idabi John ki ache o baptism lebu John no yu baptism ba shika na John benje baptism ohikuma do oji un dele o hineja e kunu ya bo ajishi, 'Wata, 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 '
Ngo tene itaka nyoba. Nlota ya da ka logobu. Bijande to ni na ji kito motu hu. Be. Atoba. Uwefa. Awo be. Babo to ba. Ene Jesus ti ejue ifedowe. Abedowe kakaki de. Onye, the Jesus we pe iko ipotuko abotuko ka ko le a. Dana na abe jeme na ha sabu ma ga Jesus se. Abu na na unde ejue. Abo gbe ko no le pe iko. Dana na gombo wa si le se bo. Abu jima unde ejue. Abo jimanu le pe iko. Dana jiruma wa si le se. Abu pahi unde ejue. Abo fukunu le pe iko. Dana pahi wa na me se bo. Abu la unde ejue. Abela kunu le pe iko. Dana nduma wa si le se bo. Ene we ka Jesus. Onye na ka ku Jesus we. Da ba bi here ga Jesus se. Mbo edo dago. Imi na ajo hai. Ke bi je shi kichingobu. Mewe do no. A chonu no. Kanda mesi we. Ume nkuna adu tujiwe kola kine region kichi kuna kola ibobode. Njoda nunga je yo chabo kunu ekela ko te pe yan odaru ya ni okele ohile aya bo. Bi me pishi na shi ma ba ndatu saka net be po ba do ma no mo mufugo. Abokobia Abimotokobia meta ka ugbomi. Apoklobia etai wegum. Ma mesemberi mu kom ta to jaga na bo. Ma watumieni. Ewa ga dumoka. Ehete ni. Nwako ola kuma tumieni to dunge no. Nga kela nya le dumoka hugunu ayege. Ya sha do ma ya ni ehete ni bo. Okejuru machi. Pe kuachi. Bangbara chan. Oka ke na tumeni ta. Enu ndalo kawe. Ya jaman hinde ehete ni. Abo mi dede ijume. Abungo lelipe Kana no ka. kunga shi ne shi. Ngo me dumite. Imi na ajunta. Je ko heje mo shi kuchungo. Efujeju abudondo. Ipojile yo higuko To lo atun sha gongo me. Me choli mite Abimoto. Age chochi kunti pipe nenche. Yesu i marata no fo ma. Abimotokobia. Apoklobia. Je ma mi tisemberi. Abokobia. Aokobia. Semberi ma. Abeka bogejo. Ke kanya kwache. Ko atwa oto. Ngo me dumite. Imi na ajunta. Je je mo shi kuchungo. Ene kumatemi. Elungbo ko johi kokade dumma. Na je ku ni ajishogwa na shi ma penu. Ujiwe nka kaide. Ochabo kela la loyo ka ya bo. Saka na tijo ba do mo. Olojo ka aluki Jesus deme. Ela ko choka egolu Jesus le. Wa gwata na do mo aboto na ga Jesus. Ojo mudu ngawa. Ochokwa mafula lo. Gwata na timbiso no. Otakada olojo mudu ngawa. Okpakela ko ochokwa mafula Takada lo. gwata na Afuki timbiso afọ no. na bi utenwa. O ni fi yo nlo tala lo. Lam tujilo to kopshingo no. Ekojo neke aka ifibe nule gbame. Enya lo chole ko ka olijale o ma mi e. Na gwata na ajo ma do ma oloshugo into seda. Abedo we aka. Abotu ko geka. Gana na to ba ha sawa do ma. Ele chola ko ndudu to gba makoche won. O ma wela no nduje to obuka klo cheku Na no. shi ndo ma na gongo meshile ne so shi iwa. Ene ki kotakada uchenyo John O chelo to eholo hiku John na. Boto na echi takada to mo bi John. ichoka ifa makoche won. Owe ipa klo cheku no. Bishi tubuko na ma so shi Ohun le iwa. kakini Anu akaka hini. Gwata hie. afoji ma le. Aloloji makunu ma. To ko be juru ma bo. Chola kotakada olojo ka omi kaige no. O wela ya lo pakela ko ochoka no ka e mageno. To yata baba adumo. Efibe wa. Ipo ilipu kalo. Na ha so. Efede wa. Ipotu Na kalo. mitu. Afoji ma le. Aloloji makunu ma. To ko be juru ma bo. Oji ma dabe omo ponu ata kidagbedo ata. Oji makunu lebe ko ye ponu lo ko tukadanu. Ejuru ma wa shiga na ya mokonda gwata. Yem olojo chakaka. Temakela ko ochoko choku ka. Otago. Kete jane. Kate iwaje. Ma dole kechi. Ndibe we tejane. Biohili ko te Wana iwaje. hasabu dole Nedo we kechi. tejane. Biotu ko te iwaje. Wana hasabu Uwe dole nugo kechi. kifu li. Ka wa bo ko lo ma. Ma ni kan bo Fefe ku. nkolojo kake gbo ili peju e. Ka lo danela ko ochoka na po ama ipe ko. Gwata na je ma ko bi. Akiba alukide papade. Kagi megolo le papa yo. Ma i gana ya jim shiriri. Enkondo atene ide. Oda no ndi odo ka ya bo. Iya gongo ma jala Aba kata. mu na ili ka komiche. Ene malika komiche. Abachi mo ka miwe onye ne mo ka miwe. Gana no kwa to aduma ma she, gana no kwa akobe ma she. Abe do maka ka komide. Abotuku akaka milea. Mbe ha saba aduma ma she. Gbogbo kuma do nse. Mega ne jota. Kuba mo fo na shikichin. Eni iroji magbe. E ka hini oloji mambi. E ya ji joro ma. Igbedo rojo gbe.
O piatu ho chogbe. Bo patanja gwata na hasagbe. Mo ole be ku Moses. Be shiga na Moses. Chenke ka ki Christ da bi Moses oji mange bu mole. O danda ku Christ le be ku Moses Me di mala bola babo. Abi ya ka Christ shiga na Moses. Ai pe ke la ku. Ene chona Moses. Onye yo na ku Ga Moses. ku nje ho na Ene ku Moses. Moses che. Onye ke tu Moses le Ga ho. tuma na Moses tuma. Excuse me. Ene che odu Moses. Onye wo ondu ku Moses. Ga sha gongo me Moses. Takuma ka ida bi Moses. Ene ka ko ole be ku Na Moses. ja ya be shiga na Moses. Takpa me. O me. Su. Adu adabo dungu ya be ko du adaba dungu ike. Ovie ile bondu nu ana be ko ndu gele be ko fie. Ya musu ba shaga na gongo me ba ko bijama agongo me ja shaga na bijama. Ole ma de. Ela kwa yo. Mana bonu. Abodo da de. Achekeche yo. Atotu po hondo ta. Alukuma le Jesus efibe malede. Egole mu Jesus po ile kwa yo. Na akobi Jesus ta. Magbegba e ko takada olojo kan edo magban. E o me mienya le pakela ko chu kan otukwa amien. Iyi na takada ogwata na je me leni shima me a leshije. Takene keji. Eno ka mepa. Na ji hete ne yebi. Mudu oji amakocheun. Ukwo bi pe ka klo chekunu. Ba shape na sha shese shi. Mefe abodo da choli megbo. Alaka cheke eche chochi egbo. Iri tongwa na tupo hondo. Alukuma limi. Ego ne mum. Gana na nkwobe. Ene kucheje ma. O chenu we pe kwa. Gana na nga shi ne Mama shaba. je tumi bini de. Ni che tu mi gbe ma bo. Be po le ni shi o ma wa. Amekume muda makoche mi ha. Aman alo le pia klo cheku mabe. Ai baga tu ba shese shi mi. Amele limi takume je chama koche mi. Aba o mun le na cheka o klo cheku ma. Gana kwa akwobe na je ile no ahi wa. Nkaki amefa. Eno ka hini abe. Ibe ben ahi ba to ba. Je ka lulu me. Ajo le gbogbo la Atoko na mi no woto. Ene ki takpadohi. O chenu hepe pajohi. But na gba to pa na jisho. Takolojo kaka makoche ki boka bale. Ene la ko choka o klo chenu ile kale ya. Aji ogwata na je ma ato abudu je mi ga ata. Che Peter. O kita. Eshiga Peter. Idohile kwefu maye edon. Ojo he o ma mu ipo je akotukunu. Pe na jisho gwata no to ma pata ha sawa. Alukede kono nli Jesus abo Nazareth le. Ego lo to poche kunu mu Jesus acheku Nazareth. Ga no risho titita na wa okwo Jesus but out of Nazareth. So aluki Peter kai. Ego lo Peter ka. Ga na ga Peter jeme. Ila tejugede fudeju Peter. O kete ipe ipoye iku Peter. Obani peje no rai Peter. Ejo dudu. Afle. Egba kondu de pa Peter etajile. Ikonondo jila memre Peter ko no pa. Akana agongo meto na Peter no hulu ata. Ondu noko Peter cheku. Ondo bia oku Peter yeku. Agongo me wa no ha to Peter banji hwara. Obiki ine cheku pa. Igbe lo bia yegba kwe. Akana banji hwara ho ebe hu. Jeun Peter feja mu ekeko lona wo. O chelu Peter le benyi kunne na hibo e ka o. Len maga Peter imi jene duwa no hwa na ro hwaje. Omolenge ju Peter neko. Aboli pe ku Peter kunla ma. Apata eshe Peter kapishungwa. Peter le ana ereun. Peter gaje ipokunu. A Peter kuji ni buna bwa. Igbalu kakini. Omi okonu kaka hini. Bele no be he Ohun o. chone kele biene. Anu wo chonyi lo no bobi. Eshe bitu boy na Ongo ongo. kiko bo nte. Igbego mo ndu konye hanota. Ga na ta agongo me genji. Efujiwe kondu chei. Ipo chabo no ndu ya. No ro hwaje ga agongo me nje. Ugane kimalu kondu de du bitenwu Peter iyo dudu dele. O mebelu kwego lo ndu le nra talu Peter afle ya bo. Ihe ko wana na kapshungwa no Peter ta hihi. Kimacho odu ojon. No wo ndu ochun. Ya sha agongo magwata Ina na. ne du kineke chukola wu egene. O lo chedulo yu krokida ngole agan. Na butu lele eri ndogondu ga go. Ohun alika ki Peter takwa mo hile du kwefe don chi kwefe takada olojon. Ela lo mo ku Peter hepe pa ko hio ma nwi potu kunu o nwi pa pakela ko ochun. Mega Peter gbatu pa na jishigwata na hasa washi na no takada ogwata no. Kakuwe chi Christ. E ojo ki awale. Kawo wo Christ akochunu iwa. Ma ga biship ga Christ na gwata na gatebechi. Ondu kakini Peter egbede o. Ondu kaka hini Peter agweye. Ba gongo me hia Peter. Ene ki fi Jesus ma ene ki che ochochi kwefe don ene legbede. Oche no Jesus je oche lo wo. Gweje no Tefi hona le lele. tefo jale. Kwipeche nya kwa pancho. Tiyizo tazuba. Ohun efe unduko ne amai. Eni poda du no chegeje a. Ami lele ga butu ba mapa. Ejo dudu. Akavle Ene hi. Kila togba.
no ke tobu eshuhuri kila nyote dule no ka lo hivie eje oduma lele komuna duma mufu palu bingun lo duma kele ngba kwa ili gbi hikono lele benengeni shina bebe chodo ema wondo je sagwangwa metumapa ene kifonduma o chen lo londu je ne mepa gwangwa ene legbede o cho ma gbe ye ta to gweje igbede eju ojo o gbe ye ipe kocho binji gweje ne shagwata na igbede eju amone o ka gbede ipe kache banji gweje ne fo ato igbede efola yin onuko o ka gbede ipe igbebeje kana bo inu banji gweje kan wasasa ene kinu gbede kwefe maki mojo o che lo gbede ngbi po je lojo ocho boto na nji gweje ntumapa tne be amoma nga gbede un ayi kunu ge gbede kunu ma mu bodu je gweje bu amefu nga gbede un e ma kunu ka gbede kunu na ba ji matu na ene ba do gweje bu anane ene le agbede un o che dulo gbo baga lo ajaje o cho ma gbede boto kunu na budongo nubu ato ja gweje bu iche un ke folojo ma dogba wonjo o oda na le la ko ocho je gbobulo ocho ya se bi mepi wa gwatana hi na gwatana egbede ni aga gbe ye no ya se gweje abuku ma meru egbede ni achelugo ba lo gbe ye no ato no budongo ya se gweje ela folojo ma to taluke mojo le akele la ko ocho je vie ko la jo o ocho ebi mepi wa gwatana huriga na agwatana mepi ugbede we mufu pan ogbede ko ngba kwa inu gweje tu ya se abananga abuku no ma meru we agbede we nyanen achelugo ba lo ga gbede ko ga je ato no budongo ya se gweje enge tu chiche jodu oda flay hi kila dupe ki togba wedu loke we inu ko gbobulo duma no ma huri ole lele ki matule chaka ko che ko je vie pem ma butu mepi hwa huri chondo ema wondo oje sagwangwa metumapa aneke mo pa no alojo meglano eri shita mapa buto abeku ma mo me achenojo e ato no mopobu olojo dugbe don maka kini ela ko ocho jo to je galuwa kaka hini agwata atupe na gbotu so me na ya nyogba if ojo ema abie je gobul ipuko ocho je na won na ma na agwata na tumapa ohun na tene kutene ita elu ndoko dokanya e be maja la mama nde awa hetenega ujeju wa ku ma do wa ku gbo lojo yi alo ojile ika lo lege ha lo ko gbo lojo a o lo atugo tutu aso na ma gbo e lojo ugbo nga matule enya na lo je fie ne ko ti mepi huri ojo ocho agwata na abeko lojo keke la ko ocho ko wa agwata na e ugbo nga motule enya la lo je fie ne ko ti mepi huri ojo ocho abeko lojo keke la ko ko wa ocho agwata efe na meji ipode pa iye biga ugbo achana na mtule enya la lo wo lo dukunu fie me ka ka be aka be je ka lo po aja gbede alo yo gbede ko gbede wa de mi no gbe ka lo yo je tuna me ujeju wa de nyongo nyongo ojile ka lo ho nyongo o nyongo lo tuna msoko sokwa aja raro alo yo gba po to wo aja juja alo yo nonu ta to fueli e unchi odiya be po ima chalu ka chana na olojo nga chana na ojo ogere ko la lo wo lo du kala ko wo cho na lo wo lo du ko wo cho ane ya ga shiga ga tishe biji gba no agwata na tishe biji gba no fu agwata na taka manyo e na lo ge olo ya kube nkago to le kunu ka mo sakobe aluka na nyogba ifolojo ima e ko la lo yo go buli pukala ko ga cho ta na no agwata na tumapa onga na pa bi etulejo yi e na lo ko bia fie ba ya shiga na ehuri ege go nyonyo o da na mo lo lo wi awaka mota bokibole alo lo jo bi acho hile ya tubaga timepi tuhura ka ta mu ne utoba efe ka mu na olojo ngo bi ene taboka komale ku bia cho to buli po nwo chele la ko cho ka le bi fa chele lo yo nwo ya jimbe no agwata na tuduma tuba to mango tuhura ta we ke bobo wa ke ko bo lojo no hile ka lo yo po de lo ocho se tu ko sho agwata ta su ka akane na bi chako ocho ti ojo alo wo le la ko ko kala ko wo cho ta su ka na watikana agwata na abeku remi ke ngbe ni oka agusu ya awa ukai alo nu ka to ba be nya jamaica tenu o ahofunu no ya ibe kire ojo ema kinyaruwa ocho je lo nyefa lo a agwata na tumapa ga ti nya na ne ije won awa ka buto gba ifolojo ema pe se la lo de to buli pe lo ocho je pe a le ni ma tubaga to mu ni tumepi agwata na twa astele kuma dola
kuma da dure wa biwan alo do ka keje la kan ble ka lo dalon Jericho ama to say pi dagba ijolojo maka nana ko we la ko cho ne o Ashi ka agwata na ma adoma ki dibe nu keke agunyuwan keri benu kenya lo ge butalo no Eda kara adoma wa agwata na ja to ma safo fe ki gunyuwa ka o da ni le nya lo butalo ka na ja to aja be we do safo bolojo le alogbo ko chonu de lo choma Tanda subu no agwata na ta jeme aba maneke o ma wa maneke to lojo ni a ko bene ki kolojo le ababa lo ke fe lo cha benu ga ge ma alogbo podo che lo ke lo choma Gata to agwata na to yele tunyane no agwata na jeme tira suka kana agwata na ta laka inaka anatu inaji anatu eti amone alobaba kokoko ma bo be la ka lo ke bi ori alogbo obi ka lo bi ori pe kache Gata agwata na adoma tuno tu forongo na ha so tu agwata na adoma tuno tu forongo na ha so chika amuda ma fe do adureta odi yala lo le pia che lo pio tu ko da kan ble kwa to shato no lubo itu wanga ene kibase ne kuma dola biun o che lo do ka keje la buton butu na Jericho ama se ite ne pu kiri da kwe fa dure hunde o do ko pia bo ngwi pamble kunu ya bo Asha Jericho ama jishirga ntwanga tubwa mekwibeta a to hele Dame da hasa chika awajo odi yala lo wa ba to ulwa awajo alo wa ga ba ulwa ka koche ka lo cloche to sos aluka aje abe gbele pa boku bi àwọn Christ ego la lo ge la pancha nya mem la okro bia ga lo Christ mata ya go show won se mberi Christ o nge gba ka mu makojo ene ko la lo ku apo ba kana to ka so ko tu na na lojo na lo yan wa la ko cho ka de ju tema lo na du na lo je itu abo we du to show na she no na no ba ku chuje ngehi nana ko ojilo ya he shi ni me egu kache odu na lo ya lele na aja tanda cheju abimo tole efi kampole efi ko kampole double Christ ejuma alo ya li pe kai pe le ko kada ku o ma le bu Christ ai pe ku tanda ino kampa ne she Ghana Christ ne shaba aba de ucho chire aba lo le okoko ile ha a to she wa te to kana akingo kwibeta alo ka to hile po na no ma hasa de ki ma cheju hun oda no we kunun ina te ni shicha kolojo adu biwa ne la ko ojo na buta agwata lo mo tu vulo lo ene ki akolojo bokonu ko che no yo kele ojo Gata ba duma agwata ya na biwa eju no ifa lo a ina ma to eba gumana mama bi gbele pa boko bi akojo gba ali ejumo mi adure ma nga dowo ngo o ma ra ku o mi akucha pa tene kuma do biawan alo ke o menyi ku an oda kan ble ku ala lo la bo buto jabo myo mem le nyi ka geje chapa alo ake do ka keje e ka lo dalon tingi shi eme wa mata sapa to wanga tabo ube okuna nu wo ngba kweko bitule ni shika wa mata se pitu wanga tutu agba imila lo ma ngba lo je kwa tije imila lo ke onyo ngba a do kaka ja che odila lo ho ka lo yo ya abo kwa tinya tanda enenge do kaka Jesus ke chukolo nwi cheta onye na ho ka ku Jesus na no yo ko ga na abo we binya ga Jesus ga banda no gondo she ene duko neche o chedu no chewe butu lele boto she kila dago ogba akolojo mo ga ma ha lo bi yo kele ocho ba jeje ni mbebu je mo ba agwata na ebojo ngegugula aho ko ocho e ga ko ocho no ha ebo a owo la agwata na bata ba jeje o ki wa dago ki kolojo lo a ma ha ko kele ko ocho aja je ma do ma agwata na ojo dago efo nele ocho ma ha puko choma but agwata na bata shikeni na me but ojo akola efo nele ocho kele kunu bi puko choma agwata na do ma we na me but abuke ma menne ke gbo lawun ni ama ba jo che na yo pe la kunu ma ma ga bi me pishi butu na ba ho ola undu ki gunyu we e la kunu du no buto mo melele Ibi bi we sepi ju. o fo ma ba gumana echa na himu noji ukola ojojojoji ke ka erere agbako jele cheike la ye na yo ka ko ma okune apetu suma gunugunuga we me maka ke nele chene ki ageje fu efe do we aje ko choma wo che lo me ki puko tuko bi me pitu bodu ma bo tata ba ku ba tutu ahasabo ene Jesus cheju we onye lu Jesus we pe ko ga ba ga Jesus shine she abede dojo le abe lile abako ho cho le abako mo le na no kudu abaku ba gwata na ajoku aka ni agba ile epo na ka no mi ane osori ana bija ba du mosu jabla we ha
Àwọ̀ bẹ́ẹ̀. Gabutuba. Ene kika kiche nkaje jute fodun idalu meji wai. O chelo ko wada na lo jile dipi ekunu oyota heka lo a. Boto na here ya sho tuso tulono bunam na sha shituga taduma. Ene chejo. Onye lo we pe iko. Gaba ba shi ne shebo. Aboji ma unde ejo. Aboji ma kono le pe iko. Na jiruma wa shi ne shebo. Aluko ji ma une de ejo abale nge bu mote junwi. Ego lo ji ma ko chele pe iko ego ma na ifa bo te ikono a. Ga na bo ko be jiruma bo to ga na to do bi jamu na be betogo. Aluko bailo ne de abale nge ra ilo unte junwi. Ego lo tu vi ko chele ego ma na yuvi ikono a. Ga na bo to shebo to bi se ga to do bi jamu na bo. Abu bailo ojo de ejo e. Abo tu vi ko chele pe iko. Ana esa gwata na shi ne shebo. Abajo ojo papa ojo de ejo e ta. Abe po papa ko chele pe iko a. Ana sharia tu sharia gwata na shi ne shebo. Akola ogbenugbe. Alo kela igbale wa. Ola kidupe kaka poji emi ta akaki chegba kanyogba ojo ke. Ela lo we nu ka lo ka ko ku nwe la mo e aloka. To o we ko la logo bu ko chu me. No na ta do ma shi ma ya atu bene pe se pe ati ata to aya. E ma jo du to gba ojo ke fa bi je gbale ha be nya chi aide. O da na kwe po ti o bu ko chu la kele prebile ko ma be abaga ye ole. Ebi shepi sharia bi pe na gwata na ya shi tu ba no ma bo mi ni be gwata na ga na bi janda. Olojo ka won akakini. Ela ko chu kala lo kaka hini. Gwata ati bi shi ma. Iko kajo cha ne kugbo kunyi ojo de. E play ko le poke gbamu ni ko lo che yo. Aka sharia gwata na je kuno nu hu gwata na. Ajo abo unyi ojo ichane me. E po ka che ki ni ko lo chu gbo e. O sharia ato gwata na To kuno. ba ede chu chane un ogba ede chu poji ajo de. O buka ke de wo gbo nwa je kunu. O buka de wo ngbe kunu obo me. O sharia gwata na shishi no do to e pe e kuni. Ajo di kotu kekele ta. E po yu court na nchewe. O sharia na mi no ko tu twen. O kotu kekele kata. Court na nche ko wen. Ko tu twen ta Jimmy show. Ela ma yo edu ti High Court of Appeal. Akekwe po court to High Court of Appeal me. Na ji bishop ya o sharia Ajo area court. E po area court. Sharia kuni ni area court. Makata no. E ka weno. Ata Jimmy show. Ayi kamudu ti High Court of Appeal. Ake hepe pa ko bi ni High Court of Appeal. Bishop ya ndo man High Court of Appeal. High Court of Ibe Magwegban. Atu High Court of Appeal akega momien. High Court of Appeal duka te leisure. Oluka kini. Wondu kaka hini. Kongo me Tempa kanya da gbagba wa. O da na kanya yo ta heka lo. Tireti na na sha shi Kai bua cafe fun ba lo ref yi. Igbo hi puka lo la lo lo ami atache flave wa. Ko na to Ma vuruga be ba jo le kajota. Wa jo ke po ma kawe. àwọn ni ma je me sharia ta tugo. Abokale an. Ti ga to su. O ngajo area court amudu ti High Court. Nne e pokere court akweku bi ni High Court. Ti na mi area court bishop ya no man Court of Appeal. Ajodo lo ya. Me pi ne ko. Emene ka kajo gba ede leden. Ajoche lo ke poli obuka pa o ma. Ajoche lo we. To na na me no sharia lo to ka jo me nde. bishop. Ajego le pokunu le. Me pi sharia. Emoji ma hun. Ajoji makunu. Me pi juruma bo. Efe do hun. Apio tukunu. Lu bishop E ma fe do hun, e ma fe do ene hun. Age opio tukunu na age opio tuko E bu chekunu. ke lu bi bu ga lu ba to wa. Em ka che ka kini. Odara lo ka we ka hini. Ni na ta do mashima. Ene ke ka ki Christ che. O chena ka ku Christ we. Ko to na bi yan ga Christ Ya te share. gede fu kola we. O te pe poke la ko. Yo shi lo chako na no ma bo. Ya te gede fe che we. O te pe po yako. Yo shi lo chako no tunda to bo. O na te le ka mo no bless Samaria le du tuji weta. Enu ndo kaka lo ko chonya ku Samaria ayo chabo e. Ba je la ma shapo bi ko Samaria banda tsakana. O du pa ma ko che un ohia ma nu le ale. O ndo memla ko chekunu biya uyoye. Agongwa menese shi wa wanta na eje. Ohia humahia. Eje lo aje. Nuku menji. Ebi na pama. E meyo imuwa. Una gumanja a. Ma le to bugame. Ego kono ko buga e. Eki ni ibu agata O ma buga. ko che nyefe o kuma lo je nwa. E na kro cheki pole ke galo drewa. Ese shi wote ni shipu ma se O ime. du go mo anede ma. O ndo ya boyo gbe iku a. Agongwa mena ma pata ba ya cha. Ta ko no ble ka mu ko du ki wa po mi obugale. E no chonya iku pobe che ko ga he npo ko buga. Bi ko ba ne ma sale me ni iwa. Imone kele ki igugu ino. Ojo chonyi lo yo ano. Me pi shi bitu boy ga jije. Imo ka ko ne kele. Ojo ko wo chonyi Ama lo. bi me pi ma bitu boy. Ila mo ka ke ne ju. Oke jo ko wo che Me me pi kuju. ma bi juba. Ene kele ju yi ene iche.
amo ocho nyilo kuju nya no we ocho nya ajo tubo iga buju ga baba she bi kwate me pisho ido mota kono blaiwa o ya bo e ocho nya wa na mba pata na ji bi ko be kono blaigwe go mano ko ocho nya to lu ngane unjegen ko bi ko go du wa lo bi me pisho du eju mutane kele ju kalen o wo che du ipe kunu fi ocho nyilo kuju en bi shishi bu tubu ko na she bo huri ma bu tubo e buju ba she ila le godo nya pomi okay yo gwo ta yo nya hen po be he ni kibu ma sare me ni mu bwa ikula po un o le la wo lo nu wo to shibo todo edon kaka kene kele chene memele kan tugo lo tunu ka ko ocho nyilo ma wo che ne no che shishi bu ma bu tubo ata shibu tubo bi ko bi bie o ngene ju kide e no che kuju lo wa be buju ga fe bi omi mo bi o le ba ke po gwa bo lo pe bi meni e cho ikono blaidu odiwo hi lo ocho nya je be sha ji shukwa na bi ko ga ido pe ni hiwondo teju ene kika kondu che ojo hi ga lo ndu te ko che lo je ko ndu we pe ni ba ji shukwa te ni cha butu na ba hie agongwa me sha kakini ka hini ma abile aboya wembe po abuele abaye wembe po wene ju na wo lo che kuju wa ba shibu ju atene omi mo gbo omi ono bless Samaria edo ke po gwa le gun wo che ku Samaria ni to so ni ele mi gamba ga shibi ko Samaria jenge ju ono blei che ni pe ko che nya ni ma she no bi ene ko ga ju kaki ma mojojo la un to mo o che kuju e lo je ye ki nu ntabo tubu ko jija pata na na mafungwa no subu ne she ba she ongi do hinwu alukili eno jo hi ga lo e go nu mo le be pe ni ba ji shukwa te ni cha ni ga na ba ko be bo ene ki mojo chochi o che no jo cho ko pe tu na mepa kwatana no icha ne ko la mojo ifadua e maka ki mojo o gba ko ke la ga lo jo ipuga do aje ko be jo wo ku ju na kwatana tumbi so we na do abija ma pa ma butu akwatana o ene Jesus cheju e o nyelu Jesus we pe ko ga abi hia ga Jesus shi ne she ene ki cheju no blei chene ju kaki ma mo la un o che lo we le pe ko che nya wo che kuju e no ji nu butu na ga Jesus shi ne she bi ko ga she imamo la abile ku ene ju atene omi mo kugbo mi ono bless Samaria uge oji nu na banu anu no wo che kuju agodo ke po gwa ngbe gi ami lo wo che nya ku Samaria ga ga me pitu na ba she mbe ba jama lo pe me ni gamba ga shi bi ko Samaria e ngudu chondo ema o da lo tobulo da duma wo ndu oje ina huri na mi elele she akwatana tumapa alukono blei chakafu nya reju abale abolo che nya choku lo nyefe ile a to bi ko ga ya ni chinji bi ne she ondu ene do hiwanele o ndu o che ko to tu aje agwangwa me ga she butu ba ha sa tuzu ene yole o che cho to ga tusu ene ki mahika wedo nle o che no ge he pepa wo tumma ba to susu butunda ejumo mi ono blei achoi enyi ko che nya yo yo ya me bi ko ga shebo yani aya keka bebo o aya we ma menne ki kanwe kedo mi wi agi ojo che no kago ka je npo ga lo ane ebi ke me pivo to ga bo lupi meni mu ga ke mala mele ojo na kege oje hi ko ocho na ji me pe sasa na pu agwata e ma biu agi obo ga bu ga ja lupa ta ya do mi ekide jumu e eno ge je npo ha no ye go ba ja pa na meni mu na mra ama ajo ama bi me pisho onge abnaka onge nyare ju efo eno alo nyefe ebe abi ya ni change bo ne shebo emo ajo me pivu ka we pono bole Samaria le ene motule awo memlo che nya ku Samaria onye jo fie ga bo na bi kwata Samaria ga me pi huri iche nkicho ye do kwe Bible o da no ho je nwi pu Bible ju e mota ino sho hetene na me ndo ajishugwa na me no Bible shi beu shi neta shi tomapo o awo jo e ma no e kojo ki moka onge dudu hui enya do cholo jo ka na je be che me ina kwata na jimi bata bi be chinje kwako che dudu hu kwe fe Bible dudu hu kwe fe do we kaka be nele dede o je nwi pu je be che nwi pu Bible je be che nwi potu ko ka abo che ale ayo to buano Bible buana ina ha sabu ga ne bi me pivu e ma mo age ojo ne abi ga me pivu e ma kola ki cheju nwu age okela lo we kunu galo bi ga ja do manu mana mi teni cha e ma do ma che un ki cheju nwu ki nyonge ju keche age e boyo yo da lo we kunu galo lo we kunu kaya galo bi ga ja banda ina kulanga na bo abe ma mo ni abajo ma bi me pishibu omi ka keke do no ni no amia kaka potu chonne no iya shi ma bu ta ama shi bu emenne keke do no len ama ajo che na potu ama bi me choma pishibu ta ta rishi e ma mo e ma dunga
agi ojo agi jo ma fun Abiga mepi bi je soko no. Gambi so no. ama ola kondu hedo wane ama ela no ndu totu waje Ndo mwana gongo mezu chinja ha. ikango no blei no kagalo chenya ya Shibi ko ga. idengo ibe no blele wane pe o chelo hili ko chenya waje ligi Neni ma ha so bi kwa teze chwe. leju ka ko mama kigbola omi kideju de ma dungo ne de o brother no pela ke npono ye ine je galo che yo e ma Yihi taba o je o wa no mo mi meni mo ran ga ta pa na boto. eneju ku ka ki ene ki mamola nguni nga do mi kideju ngone o che kujulu ka ko lebe ko chelo jinu maka je npono ye galo che ele Bujuga me prichie lele nga so na se mi bwa ya ji meni mo ka ran. ke neju icheneju o alu kitete pibele iju ngu bia na ige no e bo che kuju nya wo che kuju an cha ge nya na ma che choli ku na ege no Asha boto ga ba ga hishima boto na ga Jesus shi asha shi ga ta ba shi ma yo. ongeli ka ko hi kidungo le kondu kanwi ena moko hiloje gale la nya lo ndu kagalo Batuku ma ji shukwa ne be pe na gongo me. ichane pai edo eneju iko odumi o gbo mem lo ho che kuju nya ka ni ondum Be ku ni ya boto ga ba ga so na ma be ju ma agongo memi. megi jono je kele ma igwa kata kola mekia alu joni kwe no gbugbo le ma ki ye ka ko ya Ge na ma John himpan boko. mebi ochaka me mebi kola kia anwure je ka ko nra no ki ye ka ko ya We hi ka shinga ma wa ba hi. gene ka ki gba kago che ko che ko lo je ka lo mo Ma boto ku kore che na mi hi. Ono bulele ka nwoke akini. o che nya ka ga lo ka ka hini Ni kwata mbishi bu ba ya o. Odumi. ondum Agwangwa memi. Ene nwoke nakpan. ake bi odo na bi hen Buza se tu sala ka o. Obuga ila chenefu. obuga nya ke lipu Ibo ga ka iri. Ugbo enu mi kideju lefota. imi na bi npano ye nya Ke ma kwa bi ba ni me ni wata mura eli imudo odu me mon o le pi ondun no e Agwangwa me shiwa ya agwangwa me bo. baki ina weju tapo bile mede e gbogbo ko jo le mi fi mu igbi he yo Asha tatula no bo huri ya chebe. ije nwe che ogba ene ju ichane rida che lo ya ko no lo bu ko che kuju agbo ko pi abo Leni ma tunda to bwa no fo bi ju ga kuni ti gishirga. ache magbo i aloje gbo Ti me pika. odu kido yi che odu e ojo tano ondun lo ha wo onda ko wo cho enu Agwangwa me ga ba so en sha agwangwa me na agwata no. iche biu atai aveko neveni o gbro ada keke opani Eso be ye ri ga ko ka agu me hwe. ama ele no jima te egba ijo dudule ama o ma lo ji ma fi aka fle ya Ama neta jijuru ma huri ne be chebe. egba ki mohidu ikololo hije Akana tu be pe na jishwa. ondu ngokola ne reju tule ondu ka kala ra fo ipe vie Agwangwa me kap shinga ni bu huri du. kako mi eke mo omi eke ke chile ka ke gbo nya la he Ma me ni ga ba sala bana. o ne ngo alugbe apota o che lo ma gwa ejenye mo Mutu po swe mu we ja gumana na ama ba. eku na adu ngo ne yi ama enya nu nje ga lo che Ama mu na ga nga ma pa na imo me boto. alugbe ngo pogen o le gwa ejenye ka mo Eswe we aguma be todu ko okuku. mi le ana bi efe nwonugo yugule npo ma egbo ipuka na abo inu We ne pa me na taja na jinja ni taki kai na mba. lo ko te fi mi ogbegbe ile enu ka hombi ki puke oyeyo gbegbeche Be me ja ma donga pa te ten rise onom. o nge fe le eni puko ma Mi na ete. onobule ibu mo me imuda mo nyonyo tan ocho nya de jo e okuche jo lolo hiwen Ko ga me pikura ma bute me fishi hwe. e maki ma mo nyonyo no tejugede fo hiele kidungondo ojo lo jo lolo himba ka te ipe puko hi anu je ga lo ndo Me piti shure chaku ne shagongwa me. aki eke kai ha enya la ka be Ma na ga be me ga tuba. we tata wa Jacob le afia da lo Jacob ane Suburi bishi tuga Jacob. onche ene kide do buga nwu ale anu wo che lo jo buga nya la lo e mama Tu penu buga go go. onwo nugo nmo ana abo inu gwa Ni kai bo swe. amoma nmo ayi nu gwa Ma mu bo swe. amenwo re nmo awu gwa da je ko nu Ni gwa ma bi ga bo mara swe. leku eke peku Ewi ka. abeke we abaka ko ale a Ko ba do me na bu ga. taku ya do mi ngone e na je gboga lo che Na bi ya pa na butu meni. ko ne adeju gbegbe le no che ge ye Ko to gbegbeche ya ja na mara tutu. todo kitejugede kakini o hibi ko te ipe kaka hini Ma shilo nu e ko maki meneju ito fefele o je lojo che kuju nya wo flefle Tu ga be me piga ga ta shi tu. ojo ke ma cho fefele ere ke ro cho fefele do ojo la ji a o flefle o gbo na gbo le gba wo flefle du Abata na me pi ya ta shi mburu mburu ya to nda tu ta shi mburu mburu du.
ene kidalu meji wa ene icheju ata o chelo yo ta e kalo onyelo we pe kalo Ga na mi na sha shi tu ga na no ku ba shi ne she tu. ene ka aja ka ma bi mo to mu iche neta o chela lo yo nu kalo la pe ku ga lo awo nyene Boto ga ta to fe lo ma ta ime nje ma o ga baba shi ne she tu. we me mo ka kenele chene ke nluta go ho eju a o jojo ma ko chelo dadu to he wa pe kunu no we a Mepi ma bo I shiri chako fugo je mepi agwata na ojo ki chenyo ma ko choko yo lo higalo wa ko choko jomle nyo galo wa kojo ki je ma jajura ko choko cheke bai ma bahi Ma ga agwata na ojo ki che kuma we na kana ile ko choko cheke ma mo akanyali peche nya de turete lele kuku tujite na abojo dede abojo la ya bo wa agwata na shita. iche nkojo dabale ju e o da no jo la pe ko Ya sha agwata na shiga ata na shevo. ba kenne ku e ka kojo che ka kini mbo che na ko chu awe kaka Ya hini sha ina agwata na shi ne shevo. ojo chene kido mo ki chune kuwa ojo ya wo chelo ya bo ko yo le kwa akalo Asha agwata na ata she boto na banda kuna ene na kojo boto. chilede o chelo jo we ha Asha bo agwata na shita. ki rewa ko gba lo Ma bna tijiba. kita chadunwa ko ta yo vie la Asha lo bija motu. ojo make re duwa me du temi me du komo ojo kwenya bi enyo kacha kwenya bi wa kwenya tamu kwenya tanu Agwata asha panaga. ka wa ki ja mu kojo ki chache kalo wa ko ba mlenyo ko ojo ko wo ya Ma tata hinja no ga agwata na she na tundana. ene alumeji lechene o che kota henya wo nyene Boto ata ba sha she gana na. ola kana kaide e la na lo bi o ka yo Do mata. abide ju e egenya lo le pe ko mbo la ono blein ege la ko che nyanya Ndu mama bi ko ga. ni ka ko la una lo la tulen amoke la kunu yo li Ndu evien mama bo ma je ma mje e un lati odia mbe po. ejo dudu afle i dagba kene ki cheno jima ineke domi kideju wonen tema ko che nya ko che ko jilima o je polo ye lo che gan Wa boto ga she boto ba joro ma be sha pana boto mini muran. ene wetata wa Abraham le ke kolegele afia da lo Ibrahim la kele go ma Ga bu subu huri bi shi tu ga Abraham abadu manu magaga. en kichika bole ku itutodu ke efe mo ekuta rugu la jo ma kwa o da na le nya gwa akupo I ga go ya she bepo esu meni mu ga o nono. emi onge makugeni aku managa aku ge mma Nemi bi ya shi bo oyo. ije we don lo la tule che galo tunu ka li evie Lenu ma hasabo esu. imodo la eneju iro chochita ko bile o ka gbo he la ko che kuju nya to ko ife nwigbe Wa tita ni anu mama bi ju ga huri chebe. domile umi eno kaka ni ondun je npo maga Bepo ba ya agwangwa memi pen. chobata tetobake kuma yo we ta go bu Ma mene ke demanda about Jesus salvation. abu kifeleka abonu lo maka Na to ba je me gaga. odu kakini ondu kaka Agwangwa me hini he bu ma. obata kudu we gbogbo ekun geje go Mbe na je ma bu pana. nya doko we mo nya lo bo hegu Ja suani be wolobo. kume we mi ka ko wa ma Ja je pe. e mo so ikono o yo lele kono blaido odiwo hikela ma lo chonya Be je sha shugwa to be ko ga pe ni. efi beun ipo hile kunu Na ha sa ise bwa. pe wataka da olojo no o mwe po pakela ko chun Ni takada agwata na be bwe. alu kitejane ego lo te iwa Na be dole pe bola ke. kene yaka mi pela lo chelu ha yo ka balu kene de yo memle go lo chele chuma To ga na msan. ije mu fuli kakini o chelo lo ma kaka hini Be ba ko be ama. iche ne kumare mi ogba hu de inu o chele kengbe lo bu kunu ayo ado Shibuto butu eri do to ga na zagu no. e fola kondu kan yugulo mi pela no ndu kaka lo Na gongo membi shibu. ngbo oko egio obunu No fo bo lo. ikaki ifoko melu neme o do ka ko lo ba e hole Membi so bu ma be e ga kichaka ne abajo ata. choko hun enya no ko le baba awo bunu Na ga ka ba na mnu wa shibu lo ama wo. ine no ka igbale ama o le le ko ma Ma du be ga bu ko la chebe. e unti odia Mbe po. ki ma ya de le tu bi ka koko mi de do mi le wa ken no che nya ko ma ti gbin wa ko bun ha je npo ma wa Be me si so ani bo lata wa ma bo na na pen me na ta. e fe de kono hun ipoto poche kunu Titi ta na ha sa bwa. ilime
Ulo ma Kuwa. Kake nei. Ko chelu ha. Ma botoga. Ichete ne kuma chuji ogba unle. Ovi oche ne yuji lo bukunu e. Buhuri butu na na aja ndo rugusu nimbe. Ina na te che un bilibili ogba unle. O le gbe fi o yo da bli lo bukunu e. Gembi huri tibiri tinda. Ina na te choka ogba unle. O le fi o yo ka lo bukunu du e. Yeri shibanda kanimbe wo. Ene kuma ko chuchi ogba unle. Oche ne kokoko e bukunu yo. Butu na aja ndo ma tukana nimbe. Dagba ki no koka. Tema ko lo ba e. Baba ya go bolo buko. Ichoko un. O obunun. Shibolo To wo. le iko chuchi ola won. Igbego mo kokoko e kela ga lo ndu. Bisha gongo me watukana. Uno kon. Ka hini nlo ban. Nzo bolo. Awaha. Alobe. Atuba. Ka no lojo achoka bilibili. Na lo bi la Tomo nya dore ki we cha dore jone. no bi la ko cho yo ka bli bi yo nwe to amble ko ma wa amble pe ko che. Watana tajila na to ne eshe atande biribiri. Acha ka fa bi je jugede ana kajo te mi ta no mota. Alo cho Amenele. alo cho kule prebile ipe alo yo ke po gamuganu e alo jo cho ma. Kondo mo to won me to na Kakaja dawa le mi ta ogba to choka ogba un. E la lo ba kengbe yo ka lo bunu a. Ndo ma wa tanda tire ne mbebwa. Ene cheju e. Onye lo we pe ko. Baba shi me chebo. Ngbe ke wa tui. E gana wa ka ta. Ka beja je. Olobule se mari ai mai ro mota no. O cho nya ku Samaria agbo bala bo e no. Bi ko Samaria te kishi ta pa yo Samuda sapa. hu meju maka kene kuma ko chuchi ogba un de. Ogu che bi eje ka ochele kokoko e lo bunu Ama yo. me pi ma boto ga adumo atukana ni. Enele la kan wa me. O cho ma kala lo e. Ta ta ka Ka tumbi ki so. wa kichi i. Ka i ka lo ko Ma i. I tuga shi. Oja kin ana ko chuchi efe ndu egbadu. Anu e kaka ni alobi kokoko e ipuko dadu ekodu. Ma tuna dumo atukana kelele folele. Ko jole. Ikoya Aka huwo. To. Alukuma kale de. e go de ka e bo e. Megba. An